Aí agora está grabando, temos un turno. Miña va. Tentando outro programa. Aínda che queda outro, eh? Ah, sí. Eso non igual. No. Está aquí. Despois tamén que vas ter un bañador de pelos ou Como? vas ter un bañador de pelos? Que vamos hasta aquí, vale? Sí, pero bueno, no, xa podería. Cállate, marico. Quédate calado, si podes. Sí, sí, eso cuenta máis. No, para. Hostias, Despois hai que ir a semana a función outra vez, eh? Bueno, xa. Guapa, Eh? Non si marchaba, non? Sí, posiblemente. Que pasamos por alí e tocoulle o telefonillo. Ah, sí, temos sí. A que hora volve? A las 8. Píeche, ben. A ver, non sei onde estaba a nai con un coche, supoño que non estaba. Que me va a viaxe. Hostias. Iso non doeu. No, pero, no, Que é esa división? Non lle doe nada. Non, sí. Ai, sí. Xa será hoxe. Sí, aínda, Sí. aínda que queda detrás da rodilla. Tipo que A min por qué? Eu non teño que pagar a Fontán. Oxe, a peluquería. Bueno, Que? Despois. Que rico. Porque en realidad non son malos. No. Espera, espera. Ah. Estou poñendo o dedo na cámara. Tal e cual tenía. El valero, limitable. Pois non. A ver, que me pasa a cambio? Paz interior. Eu dixenche que viñera cando quixera, pero facía sen ti. Eh? Si fago eu doille máis, tes que dar algo a el. Tes que dar algo a miña nai. No, dixenche que haber traído anestesia de Sí, se subo anestesia. A ver, pulido aí directamente. Oh, se non te fai convencer, o mundo se que che vai comendo o pedo todo. Sí, o cola que venden esta no locutorio, cola colombiana, non sei que, esa mierda. Pois me clavas a min. Pois estás falando. Eu que sei. Vale, ten sentido. Ti nunca viches un vídeo en YouTube? No. Hasta estas alturas no. Ya saliu, no, saliu hoxe no Estou telediario vendo. un vídeo que está en YouTube Sí. de un neno que viña do dentista, viña colocado ou algo así, non sei se era como vai este procedimento na anestesia. Pois non sei, no, Un chaval que despois grita e... Sí, xa o vin. Eu non. Eu sí. É un dos vídeos máis visitados. O que máis visitamos últimamente é un friki que toca De callejeros. Que toca un instrumento casero feito por el e canta de The Final Countdown. Despois póñocho ao chegar a casa. Un banjo. Sí. É un xilófono deses de teclas. Hostia, marketing, guai. Grabando que estoy emocionante. Mi pai. Se non esto pegas unha parede. Hai cans que están feitas. Foi unha ráfaga. Vai xa aquí. Quero saber. Mira, guai. Joder, de suerte. Sí, Traigo xa pandereta. Sí. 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 Pilla aí. A ver, pero pandereta. Ah, hostia, que... Esto está como... Está demasiado quente para tomar por la cama. Ah, ah. A pandereta. Ma, como de rodilla mismo. Agarra con dúas mans. A ver canto tempo tardas en facela sonar. No. Non, non te movas. Ahora te fuerte, ahora te tes que tirar. Canto levamos? Unha hora? Levademos 20 minutos. Un pouco máis. Este 5 e o outro tiña 10, 15. Ah, pero 12, estuvo un rato sin gravar. Claro, outro sí. Media hora, diría. Media hora. Oye, media hora cada perra. Tiras batería, non? Máis Eu teño dúas rayitas. O que non teño memoria. A ti que deixou está a morrer. Oi, vai. Agarra que dúas máis a pandereta. Esta a min, esta deixa No, nin de coña, eh. Ai, hai dúas, unha leva o meu nombre. Eu vou apuntar para de pandereta. Ya está limpia piel, vaya. Isto con diferencia, máis que menos non lunes. Toma. Pero iso é unha cousa curiosa, non?